kas usaldusavatus ja vastuvõtt , jah , kolm asja . jah , et sa ei täpselt . tea , mis tuleb , aga sa oled avatud . ehk teistmoodi , kui ütled , et sa lubad eksistentsil väljendada midagi läbi sinu . Sa annad selle võimaluse , selle loa , sest eksistents tegelikult kogu aeg tahaks läbi sinu midagi väljendada , see on alati kaunis , mida ta väljendaks , on ju . Ta tahaks sind selles mõttes , selles kontekstis aidata , on ju . Aga kui su uks on irvakile , võib-olla isegi täiesti lahti , ja sina oled siin sees ja kui sa ei ütle talle , et tule sisse , siis ta ei astu , sellepärast et ta tohutult respekteerib sinu enda otsust või valikut , otsust , jah . Et sul tuleb endale öelda , tule nüüd . Eks , ja siis hakkavad asjad toimuma . mul tuli sellega seoses hästi tore see lugu meelde . Kas sina rääkisid seda või ? Vaata see , et ma tahaks saada miljonäriks , mingit ostan seda loteriipiletit , et palun aita mind . ei , mina ei rääkinud , aga see on USA raamatus vist kuskil oli mingi lugu ja , et ostes vähemalt pilet , on ju . ütled nagu , palun jumal , kas sa oled olemas , näita mulle ja nagu ei saa , siis tuli jah see sõnum , et osta siis vähemalt see pilet . just , et tegu ongi oluline , et samamoodi , et noh , mis sind aitab see , kui sa istud siin ja vaatad , klaas on laual , ma tahaks väga juua , ma tahaks juua , kas sa saad joonuks , ei saa , sa võtad selle klaasi , tõstad selle oma suu juurde ja jood , on ju . et nii on kõikide asjadega , et tegu on oluline . Siis hakkab toimuma ja noh , mina olen meditatsiooni suhtes öelnud seda , et ega meditatsiooni sa ise juhtida ei saa , kuhu ta su viib . Aga kui sa annad selle vabaks , selle oma tahtmise , siis ta toimetab sinuga sulle kõige paremal viisil ja siis ta kunagi , meditatsioon või see tehnika või kuidas me iganes nimetame , ei tee sulle kunagi kurja , kui sul endal ei ole seda , et ma tahan rohkem , ma tahan kiiremini . Ma ütlen ikka , et sul on enda otsus see , et sa paned saapa jalga ja tuled mediteerima . Ja siis hakkab meditatsioon ja see , mis toimub , on sinu jaoks parim .